Di sekelilingnya ini hutan semua teman-teman. Jadi Abah sama Umi itu pemberani ya, tinggal berdua di sini. Kebayang saya mah. Di dia Abah mah kabayangnya pan iya sore tos rada angker tadi oge jalan KDT ngalewatan kuburan abi teh. Bahkan orangnya kulilingannya. Bahkan abi oge kulilingan jeung Mang Betet. Oh, ada di dia mah nyahan, Kang. Ya. Di dia mah surah, lu berdengar wong ieu mah gitulah. Di dia teh. Di dia mah ngana bukan ember tos ieu lah di lah. Tas biasa Biasa, antep we. Dalam mun ditinggalkeun wengi teh terlalu deung. Oh, Terlalu deung. matak sok duaan pangintennya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi di channelnya Petualang Kampung 66. Bagaimana kabarnya? Semoga kabar baik menyertai kita semua ya. Di video kali ini saya sekarang ditemani oleh Mang Betet. Nah, halo, assalamualaikum Mang. Kemana Mang? Alhamdulillah. Aduh, sudah lama sekali saya tidak bertemu Mang Betet. Sekarang mah sibuk Bang ya? Sibuk di lubang wae nya tak. Oh, di Leuweung wae mah? Biasa Itu ngembuan. oh, sekarang Bang Betet itu memilih apa sih namanya? Mangkalan di hutan ya. Dikarenakan lagi berkebun katanya. Itu jumlah naon, Mang? Biasa benci senge. Oh, sayurannya. Sayuran kalau itu lah. Oh, Bang Betet itu rutinitasnya kesehariannya bertani, teman-teman. Nanti kita ikut aktivitasnya. Dan sekarang kita lagi di kampung mana, Mang itu, Mang? Ya, itu apal itu Kang, aduh sing kampung naonnya tak. Oh, Bang Betet juga tidak tahu ini kampung apa? Cuman aya rumahnya unggul hiji-hijina itunya tak. Oh, ada rumah satu. Rumah itu udah yuk. Sebelah sana. Yuk kita ikuti terus. Kata Bang Betet ada satu rumah, cuma satu-satunya rumah. Mang, nah ini nyasap ke makam yuk. Emang bener akses jalan kadio. Tapi itu suara motornya. Oh nuka karbon sugan. Teman-teman, kita melewati kuburan. Akses jalannya juga melewati kuburan, teman-teman. Wah, seram sekali ya. Untuk akses jalannya juga kita melewati kuburan. Ini kebayang kalau malam ini. Wah, kayaknya saya mah gak sanggup. Asal ada temannya aja. Rumahnya cuma satu-satunya. Jadi rumahnya cuma satu-satunya, teman-teman. Kalau kita mau gak bakalan berani kayaknya. Tapi di mana, Mang? Rumahnya masih jauh gak? Ini hutan semua, Mang. Ini, aduh.
Ngeri juga ya. Jalannya ini hutan semua. Di garung kieu emang jalan itu. Ah, Kan tadi atuh ieu mah, kan tadi Hah? deui. Kan tadi bisa aing euy. Anjir lieur ieu aing nya. Innal. Heuh, emang eta makam nu tadi eta. Wah, ieu mah. Coba langsung we terus ke hareup mah. Hah? Terus we ke hareup. Kok saya balik lagi ke jalan sini, teman-teman. Dari tadi cuma muter-muter aja ya. Anu bener tuh mang ieu tong ngareureuwas tuh. Pasti juga kan salah tuh. Huh? Mundur dia. Nah, mundur deh. Mau bener kalau mah sasab ieu mah. Oh, jadi kita harus mundur lagi, teman-teman. Kita Mau bener ieu mah. sasab, nyasab, malah ke makam lagi. Lieur deui kieu aduh aing. Tahun-tahun itu kasih dia apa kali itu. Tahana apa itu? Betet ini sampai ke sasab. Tapi ini mah bener, Mang. Ieu mah bener ieu mah. Oh, tapi wah, cuma tak aduh kita kaluung teh. oh itu teh. Jadi suara motor itu yang bermuatan pupuk ke hutan buat ke kebun, teman-teman. Makanya terdengar. Oh, dari akses jalan itu jauh sekali, itu cuma di hutan. Oh, ini mah. Oh, ternyata ini hutannya. Tapi amang wow. Oh, itu. Kita sambil ngobrol-ngobrol, kita sambil ngopi di sana ya. Hah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo teman, Ayo. ada orangnya ya. Orang kita cai lah ya. Ya, kita mau sambil ngopi nih, ikut ngopi sambil ngobrol-ngobrol. Nuju naon? Nuju kieu we teh. Aduh, ngiring amangan apa li dia? Wias, sanes tamu udah. Pak, pada ibak cuan? Damang? Alhamdulillah. Siapa pada ibak ini? Atos. Oh, atos. Apa biasa ya gadubak pin. Oh, ini namanya. Ya, wias. Aduh, Ieu teh eta bagrag-bugrug kieu di tanu hoyong cenah kita candi-cana teh. damang nih. Alhamdulillah. Duaan we nya di dieu teh. Duaan. Ini sareng aki-aki. Awaseun. Nah, bade ngopi. Aduh, wias. Waduh, Abah udah nawarin kopi. Dicaina euy. Yes. Abah teh duaan we di dieu teh nya. Nya, Murang kali kamarana. murang kali abdi mah nya sok. Terus jalan beuneuan terus Di kota. biasa we di damel Oh, mohon. Tapi tetap Ancelong we gini atuh. nganclong. aduh. Terus merantau mah kita nu kudu dagang ke mana we nih. Mohon. Sareng Abah saha tadi teh hilap ieu teh? Abdi Nya. Bajaka beuneuan. Abah Jaka, pami ibu, Ana. Ibu Ana. Ya. Nah, jadi sekarang saya teman-teman lagi bersilaturahmi sama Abah Jaka sama Ibu Ana. Wah, ini enakeun pisan ya. Oh, itu Pak, kur hiji-hijina itu bumi teh di teh. Nya, ieu we pas saum sih ieu mah ya. Masya Allah. Tapi listrik mah aya. Nyoloknya paling ditu ti batur ge. Oh, gantungan meuning ka aya. berarti tebihnya nya. Tapi teh paling ditu. Untuk listrik pun alhamdulillah ada, cuman kata Bapak apa sih namanya? Ikut ke warga di sekitar yang jauh dari sini. Itu di dapur nuju naon itu? Masak. Cai. Tinggal kapawon Yos.
Lama ngawe emang. Yuk kita ikut. Punten. Enggak. Tuh, waduh, masya Allah. Nuju masak cai bu teh. Yang ngahaneutkeun ieu teh ngahaneutkeun cai. Mohon. Kapan bade ngararopi? Oh, nya. Oh, dipanaskeun heula caina. Da aja geuning meser termos geuning da geuning tara etaeun pupus wae. Kan ieu na punten lenyong. Oh, mohon. Tuh, ibu lagi masak air katanya. Kuduan we ibu teh. Duaan we. Kabayang apa mau menungi di dia kumaha bu tisen. Ah, da tos biasa mah teu teuseun. Oh, tos biasa mah nya. Nya. Kan bapakna we tara ka mana-mana hayu Oh. mah da. Hayu kan keungeun cepureun Ya, apa. ibu kalau sudah biasa mah biasa aja, tapi kalau buat saya mah kayaknya wah nggak sanggup kayaknya kalau malam di sini. Da ieu mah sakeliling lagi leuweung punya. Leuweung. Jauh ti warga-warga anu sanes. Upami ka warung ka mana di dieu? Ka warung bari ka paling ditu aya ngarada hangang ngarada tebih gitu. Tuh Di untuk dieu ditu aya. akses ke warung aja lumayan jauh teman-teman. Pokoknya mah di sini mah jauh dari kebisingan. Upami wengi mah nu kadang teh beureun suara ieu we beureun nya. Suara beuk we. Suara beuk. Aduh. Sok lajang. Kalau abang nyuguhin kopi tuh. Sampai bang kopinya yuk. Sampai bah kopina tuh ditunjuk ku Mang Betet. Oh jadi kalau sama Mang Betet mah udah kenal katanya karena pernah satu kerjaannya. Ai sehari-hari sok kemana Pak? Ah, biasa we buburu. Mohon. Ngebeduk Ya, orangnya banyak. ngebeduk gitu lah. Ya kalau kata istilah nama itu abang suka berburu tani ya, Iya. lebih tepatnya. Ada kenal sama Bang Betet di mana? Di Padamelan. Padamelan. Mohon. Bang ada masak ngarantau. Ngarantau. Ngarantau ya. di bangunan. Kedemurang kali bariji Bapak. Tapi Nya, Bapak Abah nyebutna. bade abah mangga. Abah we nya meroseun nya. Bari bapak mangga. Abah we lah gitu bah. Gaduh dan mah gaduh tilu mah ya teh kan. Dan kan pangang-anggang we gitu. Mohon. Jadi tararebih pangintennya. Iya, mohon. Istri pameget sabariji Istri sadayana. hiji, pamegat 2. Mohon. Tapi osok ka dieu mah nya. Ya, ka dieu mah kitu rasa cek basan itu 5 bulan, 3 bulan masuk itu ngaranyang ka dieu. Mohon. Mana jerahu budakna. Jauh abdi teh. Sok pas bari ngopi we, Bah. Mangga. Tuh kita ngopi tampi ya. Ya. Oh, ngopi dulu ya. Bismillah. Ngopi Bang Betet. Alah. Oh, Ayo kopi nama. Ya, mangga. eta cenah abdi teh nuju amengan ieu teh Mang Betet cenah ngajak ka diwang bari ngopi cenah. Hayu saur abdi teh. Pek teh raoseun geuning jauh ti mamana tiis di dieu mah, Bah. Alhamdulillah. Mohon. Di istilah orang panon itu mah. Cerang panon di dieu mah. Komo pami hujan mah deuh. Ya, terus. Mohon. Upami ibu sehari sadi dintenna sok ka mana? Apa mi aya anu miwarang we to. Oh, sami buruh tani pangintennya. Tani nya. Wani teh aya mah cicing we. Berat kore di pipir saung we. Mohon. Berat kore gitu anu ieu mah. Aya sekali-kali gitu aya nih Mi warang pangintennya. gitu. Tapi orang ngarame. Daring teu buruh mah geuningan ti mana atuh? Mohon. Jadi keseharian Abah sama Umi itu sehari-harinya itu jadi buruh tani. Ada yang nyuruh mungkin beliau bekerja. Kalau gak ada mungkin di rumah kerja kesehariannya di rumah. Di dia abi mah kabayangnya pan ieu sore. Sore tos rada angker tadi oge. Jalan ka dieu teh ngalewatan kuburan abi teh. Bahkan orangnya kukulilingannya. Bahkan abi oge kulilingan jeung Mang Betet. Oh, ada di dia mah nyaan, Kang. Ya. Di dia mah surah lu berengan di wong ieu mah gitulah. Di dia teh. Di dia mah ngana abugan emer tos ieu lah di lah. Terus biasa Biasa antep we Da lamun gitu. ditinggalkeun wengi teh da taralu deung. Oh, Taralu deung. matak sok duaan pangintennya. Nah, duaan we jeung ieu. Pami wengi kumaha di suasanana? Biasa we nu gareng-gareng aya wae gitulah. Aya wae.
Isileuweung atuh. Tuh, Nah, nyata jadi biasa kata ya, Abah, pantesan saya juga tadi sampai kalau kata istilah sasab ya. Jadi di sini kalau malam itu lumayan agak serem kata Abah soalnya. gerang di dieu teh malam-malam mah gitu lah. Oh sok aya nu ieu suara gerang-gerang gitu. Wah, ya wae gitu. Tuh. Di dieu mah. Tapi bah ngobrol gede gambar henteu udah banyak. Teu ngabeul gedeg mah biasa we di bibir Jadi gitu lah. kalau memunculkan apa sosok mah tidak teman-teman, cuman ada suara-suara aneh gitu banyak. Nya suara. Sieun atuh di katek kuat. Pasti. Kadang ada. Aduh. Wah, kagerak-kagerak we. Wah juga sempat ketawa-ketawa. Tapi Ampun ya. alhamdulillah banyak non teh henteu ngaganggu gitu kurus suara-suara gitu banyak. Nya henteu. Tuh. Ais malah ganggang mah henteu. Biasa we lah di bibir gitu. Hmm. Nu ngagereng-gereng mah. Jadi Lamun kitu-kitu wae mata kelumpat Nah, pasti borangan-borangan pisan meureun nya kitu bibir. serem juga kalau malam di sini. Cuma tinggal berdua di rumah tengah hutan. Itu leres ke sakeliling lagi hutan banyak. Nya hutan we. Upami ka zaman ka mana? Wah, palila bak itu. Aya sumur. Aya. Mohon. Kami ya kebun sampah nu umi ya. Apa pun nama itu? Oh. Jadi di depan rumah itu sambil menanam singkong, sayur-sayuran. Kami ieu naon namina ya? Terong. Oh, terong. Nah, kieu terong teh. Terong apel teh. Oh, jadi disebutnya terong apel. Teman-teman kita lihat ke sekelilingnya. Ini di pinggir rumahnya. Ini sekelilingnya hutan semua tuh. Masya Allah. Kebayang saya mah kalau malam. Kita lihat di belakangnya. Di belakang rumahnya. So. Oh, ini hutan semua. Di belakang rumahnya juga hutan semua. Ini kebayang saya kalau malam ini. Gening eta kagungan hayam. Waduh, gening ageng hayam namanya. Eta mah dicangcang. Sok tebih tetenya. Ya tahun jadi upami tukau nyangkrong budak kita Mohon. Ya, Bang, sok. Jadi Umi juga mempunyai ayam. Seberapa ada? Waduh, ditawar ku Mang Betet. Gaduh sabar hiji teh. Anu gaduh ieu hiji. Teh hiji. Nah, membuatnya remeh gitu. Mohon. Jadi bahu imahnya sakeliling nage leuweung sadayana nya. Leuweung ieu mah. Kabayang ieu pan tangkal kaum mah. Pasok rawan kana petir pami hujan kumaha eta, Bah? Singgal ieu we tah. Singgal ieu ger-gerannya. Paur pada runtuh. Jadi kata Abah dikarenakan ini sekelilingnya pohon aren semua, kalau hujan itu suka ada petir atau ada gugur teman-teman, seperti itu. Gak kebayang saya emang kalau di sini sendiri gak kuat kayaknya. Di sekelilingnya ini hutan semua teman-teman. Jadi Abah sama Umi itu pemberani ya, tinggal berdua di sini. Aduh, kebayang saya mah. Kemana mah?
Mana mang? Ini tanah teh koboda tapi saya teh di depan aya. Nyamang wanian nya didinya. Ah, wah, ini kasih apa di yang ini. Urang oge tadi sasabe. Ini ngadengin ceritanya pas serem gitunya nih kan. Jadi kalau malam di sini suka ada suara-suara aneh katanya. Wah, saya mah gak kebayang, tapi kita harus mencoba nanti kalau ada waktu malam-malam di sini ya. Tuh cai teh di anak itu tuh. Oh, cai tadi itu. Dilego kalau yung tapo. Ayo. Kita lihat kamar mandi alami berada di bawah, teman-teman. Yang dia jalan lagi nanyak nih kak. Tuh akses jalan untuk mengambil air itu seperti ini. Tanjakan. Gak kebayang, memang lamun tipe ting mang. Kalau malam itu gak kebayang mas saya mah. Soalnya akses jalannya seperti ini. Oh, jadi ini akses airnya teman-teman. Jadi mereka mengambil air dari sini. Tapi mang ti isinya. Kumaha sekalian? Hah? Kumaha siap sok. Mang betet mau cuci tangan, mau cuci kaki. Tuh airnya langsung dari pegunungan tuh. Dari hutan. Tiis mang. Jadi yang mani euy. Jadi Abah sama Umi itu ngambil air dari atas, dari sini dari bawah. Ini mata airnya sangat jernih sekali karena ini mata airnya langsung dari gunung. Karena di sini banyak pohon bambu dan aren itu menghasilkan banyak air teman-teman. Kayaknya ini kalau musim kemarau juga bakalan saat atau halodo ya. Kita lanjut mang. Dan sepertinya kita di sini gak bakalan lama-lama dikarenakan ini udah sore ya mang ya. Jadi nanti kita mau pamit dulu. Cai lagi meni herang bah. Alhamdulillah ya cai maka. Aduh. Itu kebayang eta nanyakna aduh. Nah, baru kumaha dulu. Tapi eta pami halodo sok saat. Saat ya halodo. Oh, saat. Banget banget ya halodo banget. Suka itu paling cekak sumur 7. Paling mana tebih? Tapi itu wah itu. Namun Anapun gunung pisan. gunung itu tuh. Ya lah si Ciracai we bersih gitu. Jadi kalau musim kemarau abang ngambil air lumayan jauh. Dan ini teh udah sore ini. Suasananya juga ada sekitar 5:30 adanya. Oh, Abi teh sanes kirang sono da panginten ieu teh sonten sareng amang aya urusan nu lainnya pada mula nu lain. Kabur-burit manten. Ieu teh bade pamit hatur nuhun tos diangkeun abi di dieu. Mun mungkin insyaallah abi amang di kadenya. Iya. Ya, yuk bah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.